Pi man lutino pa Lubanga, pe wapyed altar pa Lubanga, pe wapyed ot pa Lubanga ki ruk mogo maraco. Jo mukene ruko long, inongo mon otwene ki long, cik ka mon okar tyen mon mucakke ki i ngom ca ma kicung kwede ni onongo okare kit ma yam Lubanga omiyo ryeko ni omyero kiumo kiumogi ki cong dano kany pe cito wa i agikko kar eni pe dako eni kit gin mo keken ma myero pe kilwong ni dako okar tyen mon pe cito wa i agikki okar ka ma okar ocakke ki iye ma in iruko long yako icito kwede i ot pa Lubanga, ot maleng pa Lubanga, eni ruk ma kelo tar wang, ruk me caro ma kelo tar wang ma lucat tar wang eno dano ruko ruk ma obedo ange ma dong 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 ma nongo obaro bongo mogo ma ka woto elle peto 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 paka cito kwede wa i ot pa Lubanga ka cato tar wang lutino pa Lubanga ducu bene dano teke in dong ineno dul kome ka ma pe mitte me anena wang oceli ki tar wang icako tamo tam ma onongo pe myero gubin i cwinyi. Kong i ot legawu dako mo gulunyeo gudong half naked luny kore weng owot ki pyer bongo keken i kare-ni eni ma mon dong onyebo bongo i komgi-ni owot ki dul kore nono co ducu ma guneno-ni cone ducu tino opoto liweng ki i ot lega kenyo dong mito gin gungut anguta. Pien tam ma gutamo nongo raco ki i wang Lubanga ma pe me tuko tuko. Ngat enoni muruko ruk arac aye ocato, aye ocato poto bot dano wek dano gupoto liweng. Pi man, Lubanga mito ni pe wacwa, pe waca cwecce ni kicweya marac. Lubanga mito ni watim correction. Eni ni Lubanga miti an atim correction eh angi kor ticca ma nino ducu an atiyo wun lukwat wungi kor tic ma kom nino ducu romi tiyo ci wuketgi piny i nyimwu ci wujukgi atyer Paulo owaco ni wujukgi atyer i nyim lwak wujuk lutim bal atyer i nyim lwak. Tim correction Lubanga oloko man wek an atim correction Lubanga oloko man wek in itim correction i kom gin ducu ma in ibitiyo wek awacci ni kono ngatti mo wali ki gin me kwer wali ki gin ma obedo keni in icamo cito i dogi. Yako ipenyo ni ma acamo ni ringo ngo? Yako owaco ni eni ni ringo twol in iweko bedo iyi? In aye pe imwodo twol ni iweko twol bedo iyi? Tye jo mukene ma gin kaka mukene ma gin camo gin ma ki tung bot luwotgi kaka luwotgi gin wacce keni tye lakit kuti mo ni tye i lobowa kany i kom yaa Kuti dang apo ma inongo dongo ma pe me tuko tuko. Ento ki bot rok mogo mukene, en lakit kuti eni gin camo. Oonyo i pii, kibwayo woko weng, kicelo ki moo, kwon woto ma pe me tuko. Ento in ki tung boti in ma pe icamo ni tye keni, kono kiwek in icam ci ibiroko dwoni. Iroko dwoni i kom bedi ni ko iwek dako mo ocam ogwar anyara ci iwaco en ni cawa ni anyara in ineno ka dako ni rwako lacim cinge i dane roko dane ngok roko dane ngok ngoko gin iye ni weng pien ocamo keni pi man bene Lubanga wacci me timo correction i kom gin ma in ibedo ka timone i nyime ma pe nyuto ni in ileng i nyime ni rok dwoni meno iroko dwoni me cwiny Te lokke ni ngut, ngut aye roko dwon gin ma in dong icamo dong ocito wa i ii omyero irok dwoni i nyim Lubanga ingok i nyim Lubanga ci iwaci Lubanga timma kica acamo gin ata onongo pe angeyo acamo awala kiwala kwede awala catan aye owala Lubanga timma kica. Meno ngut. Ci dong itugi weko en akuru timo gin eno ma nino ducu in itimo ineno ni onongo ber ma catan omiyi macalo awala nongo pe ingeyo ni rac. Dong iwek matwal mono gilwongo ni dano mungut, ngut muromo. Pe dok ingut yak idok ka timone. Meno aye lok ma Lubanga onongo ni omyero waloki wek watim correction me bedo Lakricitayo. Atim correction me bedo Lakricito. Pe abed Lakricito ma atye keni i nyim Lubanga ci acito kwede kwene? Walego, pwoyo deyo obed boti Rwot Lubanga. Tini ma gin gimito timo correction i kom kwogi gin dong guwinyo. Kit macalo naka nyo akwongo ki lok ni kare ma Jeremia tito lokki winyo dec it jo mukene onongo mada dok bene gulwenyo alwenya i kom Jeremia, keto can i kom Jeremia. Wan luticci bene lok mogo mukene ma walokogi jo mukene keto can i komwa ki i cwinygi dong pien pe dok ginongo komwa kit macalo yam Jeremia onongo tye i dye rok i dye kakagi-ni ki i cwinygi dong gitye ka keto can. Ye Rwot Lubanga, timmigi kica, yab wangwa wek wan ducu wayub kor ticwa ma wabalo, watim correction, pien in Lubanga ma iye correction. Rwot me mony, iwinywa man, i nying Yecu Kricito Rwotwa.